Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apaset te serye tayo ita alawas anapauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Diyak makita ni Miko, napanan na ka di. Nakitak mga nagkuyog dakin ni Ali agayam na madam, at daigam da apana. Napandaman nga rodan ija kabakiran, napanda na ganop. Ay, dayjay nga anak ko, pagasman na unay ti mapanagano. Kanayon mo't nga day sangput da nga ugsaw no abuyo madam. Nagpada day ti ama na pagasman da unay ti mapanagano. Kay kayat da ti maano pan asidaan, ngam ti magatang iti tsindaan madam. Sa bagay, uray siyak, nanananam ti maanupan. Ngam dagiti pinakanda iti feeds adingwan. Wan matkit di uray siyak mat madam, kastaak mat. Insusuon mo matday ta karamba. Saan ka kadi amapan ijay pakiab-abala manak ko? Inak pa eksakto, sakbay amapanak, ina. Amok ngamin asurutan nyo ni ama iji pagmulaan nyo kadagiti mais. Inak nga rudan ijay ayan ti amam. Saan ngamin anangan itay sakbay anapan? Uwan ina, kalpasan ama isangpet ko ti danom. Sumalugak iji pakiab-abalak. Kaduam kadi pa'y tigayam mo ani Moira, anak. Uwan ina, imbagkin ko na. Tamadagas ko iji balayda di tababa. Datayo ka dito'y bantay ti ayan tayo. Dito'y mat ngamin ti pagmulmulaan tayo iti mais. Awan mo't ngamin ti mabalin tayo amulaan ijay patad, anak ko. Maawatak ina. Jak mat kaya ti agyan. Wano agkasera ijay patad. Kunak no saan kan nga umay gayam. Aglugan ako man iti habal-habal itay. Pasensya kan, gayam. Adala ngamin nakataktakak. Okay lang gayam. Amuklat tano medyo maladaw ka. Agyamanak iti kanayon mo apanangururay kanyak ha? Inta nga rodan, tapno saan ta amaladaw. Sige, taayabak ti kapsat ko. Taitulod na tababaan iti habal-habal na. Numakasang at kumamot iti bantay ti habal-habal. Mabalin man siguro. No, ada maaramid apag na ti habal-habal. Kuma, ngam alangan mo't ang mga ramid ni ama iti kalsada nga iso. Day ta tirigat na. Manmanumat ngamin ti kadwayo nga da iti bantay. Sakit nagiinadayo kami. No kumamay sa adiso, mayat kuma. Wen, no may sa adiso, di mabalin tayo ti agtitinulo nga mga ramid, iti uray pag naanlaang ti habal-habal. At damot bubon dito eh. At dalakid di umay umin-inom nga ugsa. Di tagay ayos adarom di tababa. Agyan ta itilingam ti kayo. No adda umay nga ugsa, pasabtan ta iti pana. Saan tamat siguro nga agawid apauy-pauy. Di tapay mo't naawanan iti naanupan, no intaganot. Itala nga maisarong ta dito'y adiso. Sabali nga minti pagan-ano pan ta idi. Ngam da ito'y bubon, kat madlaw nga dagsaksak to. Nadalos ti aglawlaw na. Kan adadalan nga agturong dita banda iti daya. Sigurado nga dagnanaad iti asidag. Tada nalabsan ta amulmula a mais. Kaawatan nga agmulmula iti mais ti agnanaad iti asidag. Kayat da ka diti agnaad dito'y bantay nga medya patad? Kasano, no agmula lang iti mais ti pagbiagan da. Amo maten, mais ti kang runaan a pagbibiyag dagiti taga ditoy. Kaasidamat nga rod nung kasta. Sana kaskan ka nga adda negosyo ijay syudad. Malummanan, ato ka din tinalpas mo nga inabot? Adamat basit. Madamdama, umay bilangan ti para bilang, numanon tinalpas ta. Numalpas na mabilang, alaan ta titangdan ta, tagawid ta masapa. Kasla ngamin makatudtudo. May mayat samat na tunggal lawas nga alaan ta titangdan ta. Tapno maurnong. Wan sa nga agpayso. Mamma minsan ti panangalata. Awan ka di panggap mo amapan ije syudad? Arapaap ko mati makapan. Ngam narigat, tawan mo ti kabagyan ijay.
Oray siyak. Kaano ta nga tamat ang makapan iti syudad? Dito'y kabambantayan, kan dito'y laang patat, ti pakadandanunan ta. Adda ko marasakas iti kasupukan. Agsagana ta, ang mga nuog sa daytan. Isagana tanti panata. Tapno jay lamang ibiyat, intun agparang tiugsa. Sige, isagana ta nga rudan. At dapay la iti kasupukan. Ne, saan mo tin ngagkutkuti? Awanan ti agkarkarasakas. Naangot na tangata. Tanagsardang iti kasupukan. Saan ta ngagkutkuti? Saan nga ta ngagtuloy nga umay uminom iti agay ayos adanong ngagtaod iti bubon? Ay, umayin ti saraan nga uksa. Panaantan. Dayjay, naudatan ng tiugsa. At daman iyawid tayo patad. At damanen pagbingayan ta nga ugsa. Naimbag, ta nakasangpot kan, Miko. Adda ka di importante nga ibagayo, ama. Nakita kami iti may sagayem ko, amang idadaulo iti sabali at tribo, iti sabali nga isla. Apay ka di day tagayem yo, ama. At na nagtulagan mi iti dayjay agayem ko, nga agabalayan kaminto. Agabalayan? May samot ti anak yo, ama. Ken may samot ti anak, ti kungkunak agayem ko. Baknang dayjay agayem ko, nalawa ti asyendana. Anya ti kayat yu asawan, ama? Imposible at di mo maawatan ti kayat ku asawa. Apay amanipod kinasauna ka ti amam, di ka matagtagari, Miko. Kasano? No saan ko akayat ti ibagbagan ni ama? Anang itulagan na kanyak adayag, ina. Sana mabalin alabsingam tinagtulagan da amam kan tigayem na. Baklang tayo jay, nalawa ti hasyendada. Apay nga intulagdak, ina. Amumi ti pagsayaatam. Pagsayaatak ka di, ti makiden na iti saan ko ngam mo, ina. Amumi ti pagsayaatam kunakmanen, di na kami ibabain. Apay ko mama ibabain kayo, ina. Sakmat ti masiknan. Awan ti mabalinam, ti tulag katulag, saan mo ang mabalin asalungasingan? Amam mo kan gayam. Adda manan parikot mo. Isu anak ka umay ka analadingit. Ali, adda ka din ang itulagan kan ka dagiti dadakkel mo. Da kayo laang ababak nang ti maitulag iti padayo abak nang. Apay akas jay. Saan na kayat dagiti babak nang ama ikamang ti anak da iti na pobre? Kasano? No saan kami nga ginusto iti na kay tulagak? Day tati saan kong amo? Ngam sigurado. Guraan da kayo ti dadakkalyo no saan kayo ngagtungpal. Mabalin ko mamat asanak nga agtungpal iti kayat dagiti dadakkel ko. May mayat matlaeng no sikat ti agpili iti asawaem. Uwan ko ma. No apay mat nga intulagdak dagiti dadakkel ko. Day tatirigat na ita. Imbaglakid din tadidak intulag dagiti dadakkel ko. Mabalin ka di akadwa anak. Mapantay jay syudad. Kumusta ti pa nagtrabahom ijay patad, anak? Nasaya at mat, ina. Madamag kumahan, ina. Napnapan kayo ka din ijay syudad? Napanak idin. Iti kinapintas dagiti makita ijay. Adumot ti naitalimang amadi. Wenno kinaluko dagiti daduma a tao. Kasi iti anya, ina. Ijay syudad, uray karubam. Di mo pa'y amo tinagan na. No dito'y ayan tayo. Am-amom, uray saan mo akaruba. Ha? Mabalin mo matimaki am-am mo, saan ka di, ina? No dito'y, mabalin ka dumawat kadagiti mula ti am-amom. Ijay, awan ti madawat. Tamagatang amin, uray na laylay abulong, magatang anak ko.
Bro, anya ti imbaga ti talkam iti negosyo? Ayos mo ti amin, bro. Nakitak ti simrek akwartak iti bangko. Ket, mayat mat. Bilibak mat kan ka, bro. Asino ti mga ibaga nga addadakkel a negosyom dito'y syudad? Idinto tano at data iti lugar tayo. Aganop ti pagasmam. Pakaragsakak ti aganop. Ubingak pa idi. Sumurusuro takon kini ama nga aganop. Isuan nalaing kang agpana. Uray si kamet, bro. Nalaing kamet. Kaano tamanan nga agsubli iti lugar tayo? Inton bigaten, bro. Kayat ko ama pantamanin iti kabakiran. Intamanin aganop. Numasawa ni Amir ti anak ti gayem ko. Bumaknang. Tanalawa ti asenda ti pakaykamangan na. Uray mo ti asawaan na. Bumaknang mo, tado mo ti negosyo tayo, apakairanudan na. Nasingsingit tumanin ti pamilya tayo, no agaabalayan tayo. Madamag kuman gayam. Kunam idi nga ada diferensya ti panagkita ti agbalin a manugang ta. Ang ano sana kayat ni Miko. Isu nga kikita tayong tulangan intong kaaldawan ti kalaysa. Tapno saan ang makababawi ti anak ta. Kasta nga rod. No makita na asaan na napintas ti babae, kanada diferensya ti may sa amatana, ang mga no di na kayat nga ikalaysa. Pudno ka di nga dagrayo kan ka ije pagtrab-trabahuan nyo, anak ko. Pudno, ina. Ngam saan ko akayat da di alalaki? Ibalakad ko akitaam anaimbag ti lalaki apilyam akatakunay-nay mo itibiyag. Numabalin kat kitaam mo't jay saan kaunay nga agrigat. Jak pa'y nakita ti lalaki a kursunada, ina. Ngam, di agrayo ita. Saan ko a kursunada? Kitaam jay kap-kap na kam alalaki. Tanarigat ti agbabawi iti udin na. Wan, ina. Sa maysa, ubingak pa'y mat. Saan ko pa'y akaya ti makiasawa? Wan ba't kiti, anak? Saan ka mat ang maawanan iti lalaki? Ado pa'y dita ti pagpilyam no bilang. Alaan tapana kan baim. Taintamanan agpalpaliwa iji kabakiran. Sika talaga, bro. Pagasmam launay ti mapan aganop. Imbag ti mapan aganop. Ngem ti ibagamanan dagiti dadakkel ko. Adandan ni kanon ti tulagan da. Angon gayam. Nakitam ka din ti babae ang nakaitulagam? Saan pa'y, bro? At dapay kid di atap ko. Ta ibagada nga kikita kamin tulaingan iti kaaldawan ti kalaysa. Sa dino kano ti pakaangayan ti kalaysa, bro? No saan to kano agar din wedding? Iti parke kano? Dagiti dadakkelyo ti agtulag kan isu aminen? Saan ka umanugot? Kasano? No saan ko gayam akayat dayjay adayag? Naibagam ka din. Asaan ka nga umanugot, bro? Saan pa'y? Diyak kayat apanunutan day taabanag. Tamadis mayak lang. Agrubotan. Intakit din aganop. At nalipatan ni Ali iti nagpwestuan mi itay. Kat sinublina. Agtugawak iti asideg ti bubong. Aglingedak iti dakkel abaton. Taurayat ti gayem ka. Aggapo iti daya ti arimpadak. Idinto ta iti laod tinapanan ni Ali. Asino nga tati sumungat? Aglingedak. Amang ano kabuso. Isaganak ti panak. Nagpintasan adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ana ikabil iti batsyang indisuna. Umasidag man. Anti na kumadang ran, apo. Pangasim. Saan ka adang ran? Napintas adayag. Isyak ni Miko. Umayak laeng aganop dito'y kabakiran. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen
Tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akal laysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWD 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, marigrigat dagiti aggayem a daira ken Moira. Agnanaad dagitoy ije kabambantayan, ngam agtrab-trabaho da iti pagabulan ije patad. Iti sabali a bangir, baknang matnimiko nga anak ti maysa a tribe leader. Intulag da daytoy iti babae asaan nang amam mo. Sungkad tirik nana, tadi na pa'y nakitkita tinasao a babae. Pagasman ni Miko ti aganop, kadwa na ti gayem na ani Ali. Iti panaganop da, naisarong da iti lugar da ira. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluan. Sagrado akal laysa. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nagpintas ang adayag. Aglaba siguro. Tadamat lupot ang naikabing itibat siyang hindi sunay. Umasidagat man. Di na kumadangran ako. Saan ka adangran? Napintas adayag. Siyak ni Miko. Umayak lang aganop dito kabagiran. Mabalin ka diti makisarsarita ken ka. Pagururayak iti kadwak. Ada kadwam ko nam? Adda, ading napintas adayag. Anyam, saan kami ama nagdakdakas? Di ka kumaagbutan kanya. Babaan iti kawas mo. May saka kadag iti maawagan anang ato iti gimo. Gusto ka di? Ni ama ti mangidadaulo iti tribu mi. Kunakon kad. Naimbag man, taumay dito'y kabambantayan, tikas kada kayo? Pagasmak ko na iti aganaw. Mabalin ka di ama amuan tinagan mo. Napintas nga imnas. Siyak ni Ira. Napanglaw kami laang. Nagpintas magtanday dyan imnas. Kunaklakit di, no Diyos at ikabakiran. Nakayawa na kenkwana, bro. Diyak pa'y nakarik na iti kastoy iti may sang imnas. Nalipatam ka din, bro. Addan sa bali anak ka itulagam. Saan ko analipatan dayta? Ngem agayatak kini Ira. Madanaganakan ka, bro. Amumot ti kababalin ti amam. Saanak nga umanugot iti kayat da nga ipaasawa kanya. Nang runa, ket saan ko pa'y anakit kita. Ada na isarong amang nganop dito'y. Anaga po iti sabali at tribo, ina. Kasano te pan nakaamom anagka po iti sabali at tribo, anak ko. Dagta ti imbaga na, ina. Anak ti mangidaulo iti sabali at tribo. Tingatabak ng atribo, iti kabangibang apatan. Babaan kadag iti kawas na. Madlaw anang nga to a pamilya tinagtaudan na, ina. Sa dino ka di tinagkitaan nyo, anak? Ijay waig, ina. Iti asidag ti bubon. Nasingpot ka di ti lalaki, anak ko. Kasta mo ti panagkita, ina. Naisam, kan, nataar a lalaki. Iso nga rod, dagiti puliti mistiso nga adda iti kabangibang apatan. Baknang dagitay, anak. Saan mo ka di nakikita dito'y patad ti kunkunam alalaki, gayam? Saan pa, gayam? Diyak pa'y nakikita dito eh. Sa balin samot at tribo. Nataar ka di? Uwan, gayam. Apay nga taakayat ko nga agkita kami manan. Agayat ka kadikan ko, na? Di mo pa'y mutam-amo analain di tao. Diyak man amo, gayam.
Kanayon ko ang madardarapdap ti rupa na. Sabalin samot day na, gayam. Wansa, gayam. Itala ang ama pasamak kanyak ti kastoy. Mapantamanan ije kabakiran, bro. Saan ka din nga iti kaawan ti trabaho ta ti ipapantay jay, bro? Magagaranak amapan manen ijay, bro. Anya ka di ti mapaspasamakan ka, bro? Saan ka di? Ama minsan lang iti makalawas ti ipapantay jay? No kasapulan nga aginal daw ta, aramidan ta. Anya? Apay ka di, bro. Kasano ti trabaho ta? Amangan no ikatandak iti trabaho, bro. Sumrekak pa'y nga aglako ita. Kasta ka di, bro. Pasensyakan. Aguray ka man, bro. Gapo ka di, iti babae ang nakitam. Inton umay ka di abulan, tinagtulagan yung ipapantapan na kisarita, iti gayem mo. Wan, ana. Naisagana kung tiduri nga itedta iti pamilyada. Dagiti ka di alahas, ti itadta. Tidaduma. Adapay kadaanan agargaret kan alikaman. Naragsak tulakit di ti maangay akalay sa. Maysa kadagiti kangayedan. Kan kapapauta na selebrasyon. Kat maawis amin agagayem ababaknan. Ipakita tamot, akabaalan ta ti mangisagana iti addo at haraon. Katag dinamag to ti kinangayed, kan kinapao ti selebrasyon. Aramidan ta ti amin, kakaisuna bugbugtong nga anak ta ni Miko. No kunayo akangayedan to ti kalay sa ti anak kyo. Adun to lakit di ti mangraem kada kayo, madam. Dayta ti kayat ko mapasamak. Siyakto ti pagsasaritaan da nakaaramid iti kasjay. Dakkel to lakit di ti magastuyo, madam. Sa nabali, tanukukwadan to ti naduma nga asyenda. Pamulaan minto iti ado a klase. Ken makiapit kami met. Tumulong to ti ado a trabahador mi. Ket sigurado nga addan tumot bingay mi. Kasta ka di, madam? Iso nga oray, aggasto kayo iti dakkan. Ha, saan ak nga gastos no awan ti amo kas mapak na? Mayatakit din amang busbus iti adda kanyak no awan ba't kasukat na? Ha, saan pa'y laan? Adda ka di ti waig. Ginoo? Di na ko maawagan iti Ginoon, ta saan ka agpagpabigbig. Kay kayat ko maawagan na iti Mikulatan. Ginoo nga min ti awag mi iti anak ti amo mi. Wano, Haji, kadagiti daduma. Saan pa'y ama ikari ang maawagan iti Haji. Kasta ka di. Apa niya may kayo dito ay? Ing kayo ka di manin agano? Kaslakastan. Ngam, mabalin ka dito umay sumarong ka rin di balayon. Patgat nga imnas. Ha? Saan nga tang ako nga ti pamilyayo? Maiparit kada kayo ti makilangan, itikas kada kami. Di damat mo. Ti amuda kat inak aganot. Ali, napanak ije waig ije kabakiran. Nagkita kayo kadimanan iti napintas nga imnas. Isu ti ginagarak. Napanaglaba. Kasimot nga aglablaba. Apay adi mo inggatangan iti washing machine. Igatangat ko ma. Ngam awan mat kuryente da ijay. Hun gaya man niya. Kabambantayan ti ayanda. Awan kuryente. Nasimpet da ijay nga imnas. Makaparagsak akasarsarita. Bro, kasano numadanon ti pan nakaitulag mo ang mga asawa? Dahita tidakkel aparikot ko. Diyak kayat amasaer tirik na tinapintas nga imnas. Nakayawan ka kankwana. Ngamawan mamay na. Ta ipaasawa da ka iti sabaling nga imnas. Bro, ikang ka iti baro at trabahom. Agliv ka, tasyak timang sweldo ken ka. Anya ti ipatrabahong kanya, bro?
Into no may alawas, tinagtulagan mi ti gayem ko, apan nagsasarita tayo. No kaano ti kalaysa ken selebrasyon. Ijay to nalawa a parke ti pakaangayan, tinadaeg a kalaysa. Kayat mo asawan, iti parke ti pakaangayan na, saan kat nga iti moske? Adun to ti dumaray, saan nga umanay ti moske? Pagtutulagan mi nga iti parke, iti asidag ti plaza. Markusan to. Nagnayad to nga tanday ta kalaysa. Magnatayo iti tenga a nakakawas, iti nangina a kawas. Awan to ti makarta piti dayta kalaysa. Nakalalagip to dayta apagteng. Masapon nga iso ti pagsasaritaan dagiti tao akangayudan akalaysa. Anya dyan ko na mga ramidag, taglibak pa bro. Mapan ka man iti isla nga ayan ti kung kunada anang itulagan da kanyak. Saan ka ngagpadlaw? Agpamarang ka a turista. Anya ko mati aramidak ijay. Ikagumaam a makita ti babae, nga anak ti asyendero, nga agnagan iti malik. Kasano, no sa baling nga anak ti makitak? Agmaymay sa kano nga anak. Asyendera ka na. Sige. Adda ka numat resort ijay ako kwa ti pamilya mari. Pudno ka di. Wen ka no? Ijay ti papanam. Sigurado nga adda ijay tinasao a babae. Areglado bro. Uray alaak pa itiladawan tinasao a babae. Namnama ti panagbaligim bro. Itapay laeng. Agyaman ak unay kan ka. Saan ka pa'y ngagyaman bro? Tasan ta pa'y nga mo? No adda ijay tinasao a babae. Apay ka di anal iday ka anak ko. Masayangan ako unay, ina. Agayatak iti lalaki, akanayon nga umay aganok dito eh. Ikagumaam alipatan day tang ayat, anak. Masigurado adida kakayat ti pamilya na. Nangato da itigimong. Dayta ti pagladingitak, ina. Awan ti karbangak nga agayat, iti mabigbigbig a pamilya. Panagkunam ka di, kat di nakapagaramidan iti dakas. No agkita kayo iti iwain. Pinagaramidan ako man, ina. Ngam nasingpat day chay, kan natak ng alalaki ni Miko. Ibalakad ko agupod mo day tapanagayat. Tasaan to ang mapasamak nga agkatuluyan kayo. Ngam saan ko mat ama aramid, ina? Inton agkita kami manin ijawaig. Awisak dito'y balay tayo. Nakahala ko iti bakasyon ko bro. Nasayat no kasta. Mapan ka ka din agtur iti sabali nga isla. Tur, wano, kasmay sa detektive. Tur, ken detective, bro. Sapay jak pa'y napnapan iti a resort. Nalatak ka no day a resort. No kano aglugan ka iti tricycle. Ibagam ka no ti Malik Resort. Itulod da ka ni Jay. Adda ka no maten hotel ken restaurant ijay. Agbalinak nga rod at turista adi na oras gayam. Sapay ko ma. Tamakaala ka iti impormasyon na kayat ko ama-amam. Sige bro, agrubwatak nga rodan. Mapanak, ije kabangibang nga isla. Ita ka din ti papantay ti sabali nga isla. Wen, impaysagan akon ti pribado ayati tayo. Agkita kami matlangan iti asawa ti gayem mo. Di kampay namin nagkit-kita ka. Masigurado ka maragsakan iti sagot mo ken kuan na nga alahas ken antigo nga alikaman iti kusina. Lakit di Mahilig kami a babae iti antigo a plato, vase, kanda dumapay nga antigo. Kati sagot dan tumit ti asyenda kadag iti anak tayo nga agkalaysa. Magagaran ako na madanon ti kangayadan a kalaysa. Iyam ti anak ta. Madlaw ko kat saan na magagaran. Kasta pa'y laang ita. Ngam no makita na tinalawa a hasyendadan to iti agbalin nga asawa na.
sigurado ang maragsakan tumutlaon. Napanan na kadimanen. Masiguradok nga ijay manen kabakiran tinapanan na. Dagiti dadakal ni gayam Miko. Umunag da iti ayan ko restaurant. Oh, saan nakagpadlaw? Nakawigak matindi. Kan nakasunglasses ak. At dapay mas ko. Anday ta. Agtugaw dan iti asidag ko alam saan. Denggak ti pagsaritaan da. Umay dito'y manugangen ta, Ana. Ket ayaban na dagiti dadakkel na. Dito'y ka diti pagsasaritaan tayo. Ay, diyak kayat dito'y. Ado ti tao. Manugangen ta ti umay dito'y. No addan ti amana iti pagsasaritaan tayo a lugar, mapantan ijay. Amom ka di ijay. Adda tao da nga umay mangsukon kadata ditoy. Oh, Ana, dahi ta babae nga umasidag ditoy. Iso dahi ta, ti manugangin ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakita ni Miko ni Irang aglaba kuma iti waig. Nakayawan da ito'y, gapu iti kinapintas ti babae. Nagamammuda nga rod, kat adda na isang sangayan ariknada iti tunggal maysa. Madanagan mat ni Ali, taam muna ana itulagan ti gayim na, iti maysa abaknan. Nupay saan anakit kita ni Miko, ti babae. Kinasarita ni Miko ang mapan ni Ali iti kabangibang nga isla. Tapno mangala iti impormasyon, maipapan iti babae, nga ipaasawa da kankwana. Iti nasao nga isla. Nakita ni Ali iti dadakkel ni Miko. Papagayam, denggan tituloy ti serya tayo ita alawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Dayta umasiday nga babae, iso dayta ti manugangin ta. Dayta ti manugangan ta. Dayjay, nagsinyas. Mapanta ka no iti nakaparada alugan iti ruar. O sige, intangarudan. Adang agpaiso nakaparada alugan di tarwar. Makita dito'y sarmig ti tawa ti restaurant. Anya pa'y lati aramidam nga rod. Tumakder ka na, tamapantan. Imposible akayat ni gayang Miko ti babae. Saan mo't apanagwiyaw? Ngam, adda diferensya ti matana. Wah, total, adda na video nga ebidensya. Agawid ako. Ipakita ka ni gayang Miko ti video. Masigurado kang adda madismaya. No makita na ti video ti babae. Simangpet kalot adagos, bro. Bro, naala kong ti rumbang amaalak nga impormasyon. Ibagam nga roden. Magagaran akon ama ka amo. Ipasakan ka ti video, takitaam. Sapay ko ma, tasaan ka amadismaya. Ano niya? Orayam Oh, naipasa ka din. Orayam, bro. Kat masigurado. Mas daaw ka no makita ti video. Oh, aday ta. Na-receive ko. Ha? Adada amakin
ina ditoy. Kita ang ti sumungad amang sinyas kadakwada. Daytoy kadi ababa iti. Mismo, bro. Nangag mo matiimbaga ni Pangulo. Saan ka di? Oh, Jack umanugot iti kayat da. Naragsakan launay ti asawa ti gayam mo iti inted ta akas Dory. Ngam ti parikot ita, kayat nga tanimi ko ti babae. Kas di mo ti tsura na. Yam nalpasan ti tulagan. Sana mabalin na malabsing. Agam, kasanon no kas di tumot ti agbalin nga apu ko ta. Naturay, kan baknang ti gayem ko. Saan ko pa'y anak kita ti anak na, edi nagtulag kami. Masiguradok akadurman to ti anak tayo na diya babae. Aday tsura ti anak ta. Rupa na lang tinalaad. Napintas ti kaunggan na, kan baknang da. Ngam adda negosyo ti anak tayo ti syudad. Amuna nga imatunan, iso anaduras ka no. Dayta ti kunana kanya. Saan ko apinakpakibiyangan ti negosyo na ijay syudad? Iso ajak ammo, no anya dayjay. Agsagan na ka, Miko. Umadanin ti kalaysayo. Ama, mabalin ka di nga itantanday ta akalaysa. Sayang, tinted mi aduri. Numalpas ti kalaysa, at tanasyenda tayo. Saan ko atarigagayan ti asyenda, ama? Ado ti mabalin a pagbiyagan, asaan nga asyenda? Kaano pa yan nagbalin ka, Sukir? Kaya't mo ka di, talaksiden ka nga anak? At daman damagak, ama. May pagpanakkel ko ka di ti babae nga ipaasawa yo kanyak. Mabalin ko ka di nga ipasyar iti parke, wenno itugot iti sadino man apasken apapanak. Anya? Tapno amom, nakabakbak nang ti ipaasawa mi ken ka. Pakawanan da ko maama. Ngam ti kayat ko ama asawa, ket jay maipagpanakkel ko kumamit, numagna kami iti kalsada. Wenno ipanakkel ko kuma, ti kinapintas na. Apay akas di ti saudya anak ta. Nakita na ka din ti ipasawa ta kenkwana. Mas dawak nga rod. Apay nga muna. Ngam sayang ti kinabaknang. Naglawa ti hasyenda da iti kapintasan apaset ti patad. Dahita nga rod, Ket. Ngam saan amakalisi ti anak ta. Nalpasan ti tulag. Kasanungay, no saan naragsak ti anak tayo ti sidog da siya babae. Ngam sana mabalin nga ibabawi ti tulagan. Ado ti kadwa tayo ang nagtutulag. Agkakangato at tao ti nagtutulag. Huwag ba't ket di Ti panunutan na kuma kat tinalawa nga asyenda. Inkarida nga ito da ti asyenda kadakwada kalpasan ti kalaysa. Dayta ti inkarkari ti gayem ko. Ited na tinalawa nga asyenda no ipakalaysak ti anak ko iti anak na. Iso nga inkarina tinalawa nga asyenda. Tanataer nga midya anak ta. Ape analiday ka nga inmay dito'y waig. Mabalin ka di ama pantay di balaya. Adanas kan nga ibaga kadag iti dadakkel mo. Anya ka di dayjay. Pangasim. Mapantay di balaya. Siya kung ti mangawit iti sinakdom. Amom ka diti agi susuon, iti karamba. Ha? O di sa kruya kon? Nagalisti karamba. Ang mga maisuyat kan ka ti danom. Dayta ti pangatiwam kanyak. Sanak anaruam nga agsusuon. Inta nga rutin iti balay mi. Ngam pasensya ka, iti pagtaangan mi. Naimbag nga orasyon, Ana. Impakada kiniira nga umayak dito balayo. Imbag man, takinayat mo ti umay dito'y nanumu abalay mi, baro. Adda na patag nga ibaga kada kayo.
Iti ngamin na bayag basit apa nagsinsinarak mi iti anak yo iti waig. Inayat kon ti anak yo, nana. Ngam imposible dayta, Barok. Maawatam siguro ti kayat ko asawan. Kinapudno na. Intulagdakdag iti dadakkel ko iti may sa babae. Ajak pa'y nakitkita. Anya nga ro ti imayam dito'y, Barok. Naitulag kamat gayam. Ipakita kada kayo ti video tinang itulagan da kanyak. Jak kayat day ja babae. Jak kayat ti kinabaknang da. Kat, anya ko mati magunggunam iti anak mi. Diyo ko maparitan ti panagaram ko iti anak yo. Pumanaw kami kumaditoy. Papanan niyo Barok. Saan kayo mat nga agasawa? Tapno pumanaw kayo. Nalainggaham nga agabal ti anak yo. Ison ti mangimanihar iti maysa nga aramidak apagabelan ijay syudad. Agyamanak, tayo manugot kayo iti singasing ko. Ayabam ti ko nam agayim mo, tapno da kadwam. Ngam, anya nga iti pagdagusan mi, ijay. Nalawa ijay. Adamatan silid apagyanan nyo ijay. Saan tayo nga taan delikado, ijay? Nusurutan na ka, dagiti dadakkel mo? Di damo ijay. Tasaan da pa'y anap na panijay. Ngam, kasla mabutangag. Imbagamat nga dagayim mo. Ayabam, tapno da kadwam. Jak kayat ama ikawa ka, kan agladingit ka ijay syudad. Inak nga rot ibaga iti gayam ko. Tapno umaymat ijay syudad. O sige, madagas tangot lang ti balayda ko nan, o di dagas lantan. Sapay ko mata palubusan dagiti dadakkel na. Makisarita kay tinasayat ka dakwada, tapno palubusan da. Moira, pangaasim ta umay kamat ijay syudad, tapno ada kadwag. Mapantay di syudad ko nam? Safe ta nga tayo, Jay? Ipanamnamak ka da kayo. Natalgid kayo ijay. Agapal ka din matlaan ti trabaho mi ijay, sir? Wen, da kayo adwa ti kang runaan nga agabal ijay. Mangala tayo matlang iti kadwayo at trabahador ijay syudad. Makadahan mo nakmatlaan ijay syudad. Saan akas dito akabambantayan? Agrupo ta nga rodan, taurayan da ka. O sige nga, Rod. Darasak ti agrubuan. Nagpintasan dito'y, sir. No saan agapukan ka? Saan kami ang makadanon dito'y? At dakid dawak kada kayo. Saan nyo nga ibagbaga ijay lugar yo tinagan ko, ha? Saan nyo mat nga ibagbaga? Asyak ti employer yo. Saan ka di anak saya at no maamwanda? Tapno raamanda kayo, sir? Maamuam to kiniira, ti makagapo. Saanan aday ta ti damdamagam pa, gayam. Ala, ibagaktukan ka, iji pagdagusan ta. Mapantayo pa dita restaurant. Kalpasan na, itulot kayon to iti ayan ti dagusyo. Makidagus ka kadimot iti pagdagusan mi, sir? At dabukod ko a kwarto ijay. Dito iti ibagbagak a pagabelan. Gumatang tayo kadag iti amin a maaramat. Dito'y kadi umuna akad sa aran ti pagabelan, Miko. Wen, Ira. Di tamat may kadwakad sa aran ti pagdagusan tayo. Ada kusina, ken aminan di tangato. Saan ka di nga ammo ti dadakkel mo daytoy? Saan? Sa bali ti negosyo da. Sa bali mo ti negosyo. Anya ka di ti negosyom? Pagtagilakwan iti agduduma ang makina. Ngem sana ditoy. Iti sa bali adiso. No kasta, mairugi pa ilaang dito'y pagabelan. Wen, ket sikat ti makaam mo amang imanihar. Ibagam amin na masapul, tay paay ko. Gatangan tayo amin ang maaramat. Sige, ikagumaak adumuras ti bangunam a pagabelan. Basta at amin ang masapsapol. Mairugin ti project. Naggasak ka gayam. Nagtaer kan baknang ti kaayan-ayat mo. Naganos kan man nakaawat pa eh. Sapay ko ma, taawan ti tubang iti arapaap mi nga agkalaysa.
Ay, kaano ak nga tama ta makasarak iti kaskan kwa na? At dadagiti banang nga ururayam, ngam saan mo ang mauray. At damot ti saan mo anamnamaan, ngam sumangbay. Kas kumakan ka. Saan mo aninamnama, ang makadanon pa ijay bantay nga ayan mo ni Sir Miko. Manipod pimanaw ni Miko. Saan ba't nga agaw-awitan? Agawit to siguro no madanin ti kalaysan na. Adayo pa'y mat, tanabaliwan jay sigod at ulagan. Ngamsigod asaan nga agpaot no kasya mapan iti syudad. Agsagsaga na siguro Asikaswan na pa iti negosyo na. Kasla sa baling amin ti marikrik na ak. Mading amin ti sa una itinaudi a panagsarita mi. Saan lagan nga kamkamali, no di na kayat nga dadakas a mapasamak. Naibagak daytan kankwana, sakbay ang nagpakada anapan iti syudad. Di na ka di imbaga, no kaano a sumangpat. Saan nga rod? Ang sumagputumot laang dayjay. Ta sigurado a mapanmanen aganop ijay kabakiran. Di mo't nalaing matlaang ti inam nga agapal? Iso tinang isuro kanya nga agabal. Di na nga takayat ti umay mat agapal dito eh. Ang mga no di na mapanawan ni ama. Alangan nga agmaymaysa ni ama, ijibalay mi. Di na ka di kayat ti agtrabaho mat dito eh. Ado ti mabalin ko apangisarkan ken kwa na dito eh. Anya at trabaho. No anya ti amo na trabaho. Iso mat ti pangisar ka katakwada. Idi ubinga, nagtrabaho iti construction. Oh, matlagayam. Adagayam ko a foreman. Mabalin ko nga ibagakan kwa na. Paalaan na iti construction site. Masigurado ka kayat dati umay diti syudad. Nulakat, anda pagtrabaho anda. Hinaman pa'y madam. Nabayag asan asimbang pet ni sir. Imbaga ni Pangulo a pasawar na ti syudad. Birukad da ni Miko ijay. Nalawa ti syudad, madam. Kasano da masarakan? Ay di agpaspasarak da. Masapul nga agawid dito'y ni Miko. Kasano no di da masarakan? Adamang sipot kadagiti amin amol kan parke di syudad. Ado a tao ti mang birok kan kuana. Kaslakot managdakdakis nga no panda. Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda. Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, inalaan ni Ali iti video ti dadakal ni Miko, agraman ti babae nga ipaasawa da ka ni Miko. Nadismaya unay ni Miko idi nakita na ti video, kat di nakayat nga asawaan ti babae. Inawis ni Miko daira ken moira nga agtrabaho, iti pagabalan nga ibangon na ijay syudad. Nagtrabaho da nga ron ijay syudad, kat saan na nagaw-awid ni Miko. Iti sabali a bangir, maburiburan da amir ken ana, tasaan da mapasangpat ni Miko. Kat umadanin, tinaituding akalaysa. Plano mat ni Amir a pabirok ni Miko ijay syudad. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo itaalawas ang napauluan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kaslakot managdakdakas nga no panda. Masapul asaan kami ang maibabain. Nalpasan ti tulag. Kan sayang ti asyenda.
Anya ka di tinapatpatag ka na kayo, madam. Ni sir, wano ti asyenda. Ha? Anya ka di day tasasawa mo, dang nga? Ay, sorry, madam. Ibagbagak ka ang tipod now. Di nakmadwisitan si kakatulong. Amo mi tiar aramidan mi. No ngay, saan akayat ni Sir Tiagawed? Unudan da ka di nga yawed, madam? Sumurot day jay, no ibagada abilin ni Pangulo. Nasa una ngamin adi na kayat dayjay a babae, madam. Awan ka no ti sumgar adot-dot na. Isuat di na siguro kayat ti agawed. Saan ang mabalin nga ibabawi ti Kalaysa? Ti Kalaysa ket may sasagrado abanag, madam. Saan ko maamapilpilit dagiti masaknan nga Kalaysa? Na, apaya kasta ti bagbagam. Nalipatam sabat na nakatulong kalaang kat siyak ti amom. Imbag ta nasabat ka dito'y ale. Delikado ti gayem mo. Ha? Apay ka di, manang. Pasapul ka no ni amo ijay syudad. Ibaon na dagiti tauhan na. Amom ka di, kayan na. Ay, kasta ka di, manang. Agyaman nak iti panang ibagam, Kaasimot ni sir. Kaslakat ilako da. Gapo iti dakkel nga asyenda. Saan mo nga ipakaam mo kadagiti amom, agayam ko ni Miko. Di da pay amaw, tanimi ko ti umamay iji balay. Saan da nga amo? Siyaklaang ti makaamo. Di da kayat amakisin ningad ti anak da iti kaskada tayo asaan abak nang. Manang, agyaman nak iti impadamag mo, Sige, taipakaamok day ta iti gayam ko. Sino dyan nakita ka nakatalikod akasarsaritang? Saan nga ta ajay agdamdamag no nakita ka no ti anak na magmagna? Di na ka no makita no napanan na, madam. Seryoso nga mintirupam ang makisarsarita ija tao. Kasanaw kat maasyanak, taubing pay ka no, madam. Di na pay amo ti turturungan na. Ang mga numapukaw. Tasino ti pabasulan na numapukaw? Iso nga ama ti akin basol. Apay ngamin abinaybayan na. Sino nga tamot ti akin basol iti saan a panagawid ni sir, madam? Ha? Delikado, bro. Nagsabat kami kan ni Manang Suraya iji tsindaan. Kat, kabutang mo ka din Manang Suraya? Jay imbaga na ti pakadanagak, bro. Ipapabirok na ka ti amam dito syudad. Anya? Gapo ka di manen, iti umadanin a Kalaysa. Saan a maibilang asagrado day di a Kalaysa? Tapilitin dakmet a makikalaysa. Iso nga imay ko indanon, tapno amom ti aramidem. Saan nakaruden arumrumar? Agresign kay ti trabahom, tapagbalinin ka amakannawan ko. Sika ti ibaon ko amapan kadagiti negosyo. Agresaynak, bro? Wen bro, sikan ti agparang kadagiti taltal kag iti negosyo. Saanak pa'y nga agparang kadakwada, tapno didak masapulan. Sige nga ron, bro. Tainak mang-file iti resignation ko. Tapno awan ti madi a record ko. Adamatan pagyanam dito'y abakante a kwarta. Saan aparikot ti pagyanam? Anya ti kunam? Ipasapol na ka ti amam a Pangulo iti tribo yo? Wen ka no, deta ti indanon ti gayam ko. Imbaga ka no kenkwana ti katulong mi. Kasano no masarakan da ka diti syudad? Saan da nga mo dito'y? Di daan mo, akukwak da ito'y apasdek. Madanaganak para kan kami ko. Anya ti aramidan da kan ka? Saan damat siguro asumraklatan iti babbalay? Masigurado nga iti parke, mall, kan kalsada ti pagyanan dagiti agbirok. Saan nakarumrumwar? Ngam naturay ti amam. Ado ti koneksyon na. I-delete ko amin apakabigbigak iti social media. Pasok katakmat tinagan dagiti negosyo. Imbagtadakan bro. Awagak dagiti katalag ko iti negosyo. Ibagak asukatak ti identitik. Tapno didak matunton dagiti tao ni ama. Sige, bro. Saan ka rumrumar? Taaddan dito'y syudad, dagiti tao ni Pangulo. Awagak ti amamok nga abogado. Taornosan na dagiti papeles.
Nasken ang masukatanan tinagan ti business ko. Anyam ti aramidag, bro. Aramatam ti motorsiklo. Mapan ka kadagiti ibagakken ka, kat ited mo dagiti instructions ko. Saan ko pa yung aramatin ti cellphone ko? Tapno didak matuntun da ama. Sige, bro. Pasukatam amin ang mabalin da apang tuntunan kan ka. Wen bro, masapul adidak matuntun. Tapno didan maipilit ti kahit da. Agkalay sa iti sikreto. Rumbang kumaasaan ang may sikreto ti Kalaysa. Ta sagrado da ito eh. Maawatan ka. Ngem maamakak. Ang mga no ipakalay sadak iti babae ajak mo't kayat. Sana bale. Addan to na ngayad a selebrasyon. Inton saanen anarikot ti amin. Mayat nga tati kasi nga aramidan ta. Dahito iti kasayatan nga aramidan ta. Didak mabalin nga ipakalay sa iti sabali. Nun alpasan ti kalay sata. Dito'y ka din pasdak mo ang maangay. Wan. Ngem ikarit. Addan to ing grande a selebrasyon. Ngem saan pa'y nga ita. Ang mga numakita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Delikado. Asino ti ammo makanayo na kadwa ni Miko? Awan mo ti amok, Pangulo. Awan mo ti amok, agayim na dito'y. Ang mga no ijay syudad. Ado siguro ijay, Pangulo. Dito ay tidamdamagak. Kasano ko mga amom no adagayem na ijay syudad, kat di ka matmapanijay? Ay, awan mo ti amok dito'y, Pangulo. Ha! Jakla ko man nagdamdamag kan ka. Sayang lang ti oras ko ang nagdamag. Peste! Sure, Pangulo. Panawan nak dito'y. Ad dalaeng ang maestresa kan ka. Talaga ka di apatuluyan niyo ti panagkalay sayo itinalimod, anak ko. Ang mga no agpaaramid ti dadakkel da iti peke a papeles sa nagkalaysada. Ay atak ni Miko, ina. Nasimpot matkit di ni Miko. Awan ti makunakkan ko na. Iso apim manaw iti balayda. Tadina kayat nga ikalay sa tidina mat ay ayatan kan nakitkita. No apay mat akasta ti kanawidan dagiti daddo maababak nang. Ipaasawa dati anak da iti paadadabak nang. Tapno ka no agtipon ti kinabak nang da, ina. Di da kayat nga ipaasawa ti anak da iti kas kada tayo. Kasanon, no pagsinaan na kayo dagiti dadakkel na. Ay ayatan nak ni Miko. Akas iti panagayat ko kenkwana. Iso asaan ang mapasamak ti kasta, ina. Madanaganak iti mabalin ang mapasamak. Naturay ti ama ni Miko. Ta iso ti Pangulo iti tribu da. Maamak ni ina iti mabalin ang mapasamak. Gapo iti aramidan ta apan nagkalay sa iti nalimad. No kasapulan a pumanaw ta dito nga isla, aramidan ta. Kasta ti panagayat ko ken ka. Madanakan ako una iti mabalin ang mapasamak. Diyak lakid di kabailan ti maisinakan ka. Nunas ken nga ipan ka iti sabali a pagilian. Aramidak. Ngem saan pa'y nga ita. Tamangan no makita dakdag iti mang sapsapol kanyak. Saan ko atarigagayan nga umadayota? Tilakayat ko. Maikari ako maiti pamilyayo. Pagparangak ako ko amda ito'y pagabulan. Nagan mo ti impanagan ko. Tapadur asam. Impanagan mo kanyak ti pagabulan? Sikat ti mangi manihar. Iso ako kuam da itoy. Iso nga impanagan kon kan ka. Talaga ang naggasat ka, friend. Iso na lang taparikot ti pakaikamangan. Apay nga taakas to ni ayat. Oray na pudno ka iti ay ayatam. Adalat talapad. Saan mat nga amin? Sana bali, tamadlaw ko kat napatag ka unay ka ni Boss Miko. Impanagan na pa yan kan kato'y pagabulan. Padurasag ti pagabulan. Numabalin. Palawaag. Tapno kas lapaktorya. Aramidag. Tulungan ka iti day nga arapaap mo. Ado matkit din ati trabahador. Kan ado pa yan ti bayar tayo kadagiti naabal alupot. Madlaw ko.
Uman ado nga agpaiso ti agatang iti produkto tayo. Agsipot ta na pintas ti abel tayo. Kalidad ko naman. Iso akitaan taan na laing dagiti produkto. Sakbay ang maimpake para kadagiti agatang. Wan gayam, no saan namin anapintas, ado ti ag-back out. Di dan ulitin ti gumatang. Iso day tatiliklikan tayo. Masapul apulido ti amin. Sakbay nga itulod kadagiti agiti liber. Mapan ka langit di lugar tayo, Ali. Agdamag ka kinimanang suraya, no anyan ti mapaspasamak. No kasano ti kinaturay ni Pangulo? Nasirib mo ti anak. Ken nasirib mo ti makannawan na. Ayun gayam, nabigbig ko ti may sa tao ni Pangulo nga dayjay mall. Amangan no may sa dayjay amang sapsapol kan ka. No tao ni Ama, sigurado, may saday ta amang sapsapol kanyak. Imbaglakid din, ta nagkita kami kanimanang suraya. Kat nakasakbay ka iti ramidam. Iso asan arumbang ama isina ka kanyak. Sikalaan ti kaasit gan agayam kan katulungak. Imbag ta nasingpat ka agayam. No saan? Amangan no awan kas kanyak agayam mo. Agyaman ak unay ken ka, iti kinapudnom kas gayam. Peste ti kastoy ang mapaspasamak. Apay adida masarakan ni Miko. Saan nga tanga dadakas ang napasamak kan kuana? Apay nga minapimanaw dito'y balay. Anya tinaknakan na. Sayang tinalawa nga asyendada kumay ti agbalin nga asawa na. Amo ka din dagiti agbalin nga abalayan ta, ang mapukpukaw ni Miko. Saan ko pa'y nga imbaga? Tanam na mag ang masarakan tayo ti suker nga anak mo. Kasano nga tanga ipakaamo ka nakwada nga awan ni Miko? Mga ramidak iti rason, tapno saan ta amadaksan. Anya ko maday ta rason. Dayta ita ti pampanunutag. Pagparangin tang awan basol tayo tinapasamak. No di da pala masarakan ti suker nga anak mo. Madanagan ada ka no napigsa bagyo sumungad. Wanya rod. Idi adda kami pa ijabantay. Mapan kami iti nababa apasat. Ije kami ako mamang. Sapay nalaka amarga ay ti ayan daama kan ina. Sapay kumatawan dakas ama pasama kada tayo. Makapadanag no kastoy nga adda napigsa sumungad a bagyo. Asino ti saan ang madanagan no kastoy? Ato ngamin nagiti madadaal. No napigsa ti bagyo. Kararag lang ti kasapulan. No kastoy ti mapaspasama. Gayam. No umay tinapig sa bagyo, masulbaran ti parikot ta. Anya ti kayak mo asawan? Kasano ko maamasulbar ti parikot? Saan ka di nga ad-adda amanayunan ti parikot? No adan ti bagyo, ibilin ko ang mapandaikatan ti angkla ti yate. Ikatan? Ay, sigurado amayalo-alon kat madadaal ti ate. May mayat no madadaan. Ay, mauyong sanday ta tao. Pakaragsakan na kit din ti panakadadaal ti ate. Nangingina ti ate. Nagsayang. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamag. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy ti serya tayo itaalawas ang napauwan. Sagrado, akalaysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero, kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, naamuan ni Ali babaan kan ni Suraya, nga ipaspasapol da ni Miko ijay syudad. Nagluwas nga rod da ito'y tapno ipakaamuna iti gayem na. Nagalibtakmat ni Miko kat pinasukatan na amin apakatuntunan dagan kuana.
Patinagan ti pasdak na kan tinegosyo na, pinasukatan na. Kabayatan na, insingasing ni Miko kan ni Ira nga agkalaysadan to itinalimad. Iti sabali abangir, madanagan da amir kan ana, no kasano ti panangibagada iti agbalin nga abalayanda, ti kaawan ni Miko. Papagayam, denggan ti tuloy ti seryetay wita alawas ana pauwan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Ikatan ti angkla ko na. Sigurado amay yalo-alon kat madadaal ti yate. May mayat no madadaal. Mauyong sana. Pakaragsakan na kit din pa nakadadaal ti yate. Nagmina. Nagsayang. No madadaal ti yate. Pagparagin ta nakalugan ni Miko iti yate. Isu amapukpukaw. Ha? Nalaing ka talaga. Dayjay tumot amiko. May sakripisyon ti yate gapukan kwa na. Imbag ti kasjay, tapnusan nga agparang at di taammo ti mangtungpal iti tulagan. Mayat sa nga agpaiso day ta na panunod mo. Ipadamag ta nakalugan iti yate. Ngam naabutan ti bagyo. Adda ka dito tsindaan, manang Suraya. Kat umayan ti bagyo. Sambutak ti aggatang iti masapsapol, sakbay a pumigsa ti tudo. Darasam nga road, taagawit kan. Taabangan no pumigsa ti bagyo. Kumusta kayon nga, ije nagtalinan niya. Nasaya at nutmanan. Aywan gaya. Agkalaysan to itinalimad. Dagayang Miko kan Ira. Ha? Makikalaysa ko nam. Kasanon tinakitulagan na. Awan plano na nga agparang itinaituding akalaysa. Susapo. Anya nga tati mapasama. Anya ka diti addang aramiden da Pangulo. Agpupudot. Dinamag na no asino ti amok agayem ni sir. Ngam nagliba ka. Agsagana ka, Ira. Sumangpeten dagiti inorder ko abad-bado a pagpilyam. Pagbado minton kalaysata. Pagpilian? Ado ka dito in order mo? Wen, Ira. Kayat ka asorpresahan. Basta agpili ka, no anya ti kayat mo. Mabalin mo nga ipadawat ti saan mo akayat. Basta nagtahod kan ka, awan ti saan ko akayat. Naragsakag, taore may saan na panglaw, kinayak naklata. Mamatak iti ibagbagada, nga agpapada tayo iti imatang ti apo. Ngam ado ti nangato ti panagkita na iti bagbagina. Nalipatan daday ta akinapudno. May saditan dagiti dadakkel ko. Ipangpangruna dati sa nikwa, ngam ti pakaseknak may papan iti ayat. Napigsan ti bagyo. Ibilin kon kadagiti tao kata mapandaikat ti angkla ti yate. Mapasamakan ti kayat ko ang mapasamak. Masayangan ak iti yate ang maisakripisyo. Dakka ti gatad ti yate. Imbag ti yate ang mapukaw. Ngam ti panagtalek ti gayem ko. Agraman dagiti agkakangato akakaduwa tayo ang nagtutulag. Nung ayan ngamin itang ti kakaiso ng anak ta. Namnamag nagpakita metlaang kadata. Dusaag ti awanan bain nga anak ta. Anya ka di ti aramidem kankwana. San ko pa'y nga amu asawan ita? Ngayon mabalin ko nga aramaten ti latigo kankwana. Ha? Saplitam ti anak ta? Wen, tapno maipapas ko ti puntod ko. Agasem, madadal ti yate gapuken kuana. Agsaw-sawa rin dagiti tao ti kayem ko. Mamati da anapukaw ni Miko iti tao. Di daan mo o anay gagara ti pasamak. Tapno mailisi ta iti pan nakababalaw ken pan nakaibabain. Kasmay sa Pangulo, sana mabalin asalungasingen ti anyaman na tulag. Gapoy ti day ta atulag. Di tan makita ti ayan ti anak ta. Nunap napanan nakit din. Awan kit di amuna. Di na inaramat ti panunot na.
Tapno agbalin mo't anaturay ken ad-adda abumaknang. Kasanupay nga agbalin a Pangulo. No si kanti saan a makabaan? Pinaay na ti arapaap ko, nga iso ti sumukat kanya kas Pangulo. Agpaiso, sinayang nati panagbalin ng to a Pangulo dito'y tribo tayo. Ha! Makita na inton sumangpat. Anya ka di tagwarwaras adamag. Pinagparang ti dadakkel ni Miko an aksidente daytoy. Dayta ti maiwarwara sa damag. Nalaing iti kalukwan dagita at tao. Apa na inaramid na dayta? Iti anya agapo. Amang ano inarami dalaang. Tadidang namin masarakan ni Miko. Dida kaya ti maibabain, kadagiti na kaitulagan ni Miko. Grabe at talaga ti mapaspasamak. Pagparangandaan na aksidente ni Boss Miko. Numan pa'y amok ang naragsakak to iti sidong ni Miko. At dalatadanag ko kadagiti pa kaikamangag. Asino mo ti saan nga agdanag iti kasta a sitwasyon. Kaya't ni Miko amapan kami iti sabali a pagilian. Tapno mailis iti dosa nga ipataw da kanikwana. Kaya't mo kadi mapantay ti sabali a pagilian, inton malpas ti kalaysata. Kasanon ti negosyo ta ditoy. Sa bagay, sayang agpaiso ti negosyo ta. Ngam, agnanayon ta kading aglamlamnan kadagiti dadakkel ko. Sapay kumatadong tang ti panawin ang maawat dati relasyon ta. Diyak mo, numatong palday tatarigagay mo. Anya nga tati aramidan ta. Tapno mayasidag ti rinada kanyak. May salang ti amok. Padurasam ti negosyon. Ipakitam kadakwada, akaba alam nga imatunan ti negosyo. Day talang ti amok apamuspusan. Nabayag basitan ti pagabulan. Mangibangon da iti sabali pa'y apagabulan. Ado mo ti orders nga inabal. Sige, mangibangon ta iti branch ti pagabulan. Nadamag ko amapan kano iti sabali a pagilian ti asawaan ko man ni Miko. Awan nga rudan tinamnama, amatagi ko ni Miko tinalawa nga asyenda. Addan sa kano ng gatang, pagbalinin da kano a rancho. Talaga nga rod nga awanan tinalawa nga asyenda. Tinagikwan ti sabali. Ayan nga tamot ita ni Miko. Talaga saan da nga gagasat iti ipaasawat ako makankuana. Napukaw ti asyenda, napukaw pa'y ti kakaiso nga anak ta. Asino pa iti mang sukat kanyak no saan ko nakabailan. Mabayag pa'y mo't kitdi, tasaan ka pa'y mo't unay anataangan. Barang agawid tumatlaang ti anak ta. Agawid pa'y nga ta. Amangan no nakabiro kan iti sabali a babae iti biyag na. Imado ti buyers tayo iti sabali a pagilian. Adan pinirmaan mi a kontrata, ada tayo ti mang supply iti paktorya iti pagaramidan ti agduduma a produkto ti inabal. Diyak nagkamali, anang ipiyarkan ka iti pagabalan. Nalaing ka talaga. Talaga di muras ti negosyo mo. Taga sabali pa'y apagilyan ti buyer mo. Saan ko an aramid dagitoy? No saan agapukan ka? May saklang idi a makiab-abal. Ita, siya kun ti mangimatmaton. Nalaing kayo ngagpadpada kini Moira. Nagagitmat amang tultulong ken ka. Isan to ti mangi-manage iti bangunan tapay a pagabulan. Asino ti mangipagaro? Naagbalinak mo't ama narawidwid iti bangunan daira a pagabulan, nana? Nasingput ken nagagat ka nga binbasang. Di mo binaybayan ti gayem mo. Agsipod ta na singpot mo't kanya, nana. Ubing kami pa idi. Da kami ti kanayon nga agkuyog ama pan iti pagadalan. Kanayon kayo pa'y amaladaw nga agawid. Taaguli kayo iti bayabas, iti dalan nyo nga agawid. Aywan, nana. Agin inno na kami nga umuli. Idi imuli kami adwa iti may sasa nga. Nalapak kat natinag kami adwa. Imbag ta saan kayo anasaktan.
Medyo laang, nana. Imbaglaang kasaan unay anangato ti bayabas. Kano nang ato ngay akas iti santo luwan no mangga. Diyak amon, nana. Amang ospital tinaturom me. Ay, ubing at talaga. Basta makakita iti prutas, ikagumaan na nga ulyan. Si Kamat Alay, manmano ka man na makit-kita. At daak ngaminan ijay syudad, manang. Ket, kumusta mo dagiti amom? Manipod na damag da apimanaw ti ipaasawa da kumakin ni Sir, naliday da. Paglidayan da ka di, ti ipapanaw ti babae. Jakman mo, ngam kasla mailiw da samat ka ni Sir. Manang, saan da nga ta akaguran ni gayemi ko? Idi damaw, kanayon ko amangag nga iparaman kano ni Sir tilatigaw. Ita, jak mangagan ti kasjay asao ni Pangulo. Nukasta, nagbaaw ti pungtot ni Pangulo. Kaslakas tangarod ti maawata. At dapay dyan madlaw ko analiday da. Ni Miko ti saritaan da. Bro, nakasaritak ni Manang Suraya iti panagawit ko. Anya tinadamag mo, Ijay? Mailiw sa kanumot kan ka dagiti dadakkel mo. Awan kanumot tan jay sigud aguradakan ka. Agpayso nga taday ta, bro. Agulbud ka di pay ni Manang Suraya, bro. Iti kaunday ti panawon adida ka nakita ti dadakkel mo. Nakaamiris damat siguro. Ngem no maamuan da nga ta, nga da kayat kong ay kalaysa. Di da nga tatubngaren. Day tatisan kong amo, bro. Timayat nga aramiden ta. Aramatan ta ni Manang Suraya. Tapno maamuan ta no di da tumubngar. Kasano kumati panangaramat taken ko na? Bayam, tasyak ti makaamo, bro. At da ipaaramid ko kani Manang Suraya. Amun na, no iparit da ti panangikalaysam iti kayat mo babae. Naibagta nagkita tamanan, Manang Suraya. At da napatag na ibagakan ka. Anya ka di dayjay. May papan iti anya. No adda panawon mo. Ipasagid mo kan ni madam mo. No kas pangarigan mga asawa ni sir mo, iti babae akayat na. Di da nga tatubngaran. Ha? Amangan lumakang ngagak pa iti saan anasaya at no kasta ti ibaga. Di nakamat siguro anwan. Kita ajay saan anapudo ti ulo na, sakbay nga ibagam. Padasak ano may turid ka. Aramiden ta na ito, para kinigayim ko. Nasingpat ngamin na tao. Sa bagay, manipod nagyanak kadakwada. Nasingpet talaga. Saan akas kadagiti naganak na mata pobre? Ay, di damot gayam pudno. Anyat kahit mo asawon, Manang. Ituloy mo. Itay ka pa si Mangpet. Nga mapay di ka matagtagari. At da ka di parikot mo. Adda ngamin pampanunutak, bro. Apay nga idinagsarita kami kani Manang Suraya. Adda man ibaganak kuma. Ngam, di na intuloy. Anya day, Jay? Imbagakan kwa na ti aramiden na. Tapno maamuan ta ti kapanunutan ti dadakkel mo. Aramidan na ka di, bro? Siguro. Ngam, apay kasla na igalis ti dila na. Kunana, ket di namat pudno adda. Idikwan, di nan intuloy. Saan da kapudpud nung anak, bro? May sakla ng ampon. Anya? May sakang ampon? Kasano nga mo? Malagip ko. Basitak pa idinatay dagiti dadakkel ko. Gapo iti aksidente ti bapor. Inalawdak da ama, ije baybay. Pinidot na ka ni Pangulo, ije baybay? Dayta ti pudno. Lupos ka no ni ina. Iso nga imbilang dakmet, kas pudpudno nga anak. Naliday kayo, madam. Ada ka di may tulong ko. Malagip ko laang ni Miko. Idiinsangpet ni Amir. Kasla nakuteran apir.
Idi binaduak iti naimang alupot. Nagamo, kan nalampay kanyak. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubiing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Ngam idiin sangpat ni Pangulong. Madlaw nga anak ti marigrigat, tas saan ang inginaan alupot, yarwaten na. Saan ka de, madam? Anyapay dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akan laysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti NPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ket ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti seryetay o italawas ang napauluan. Sagrado akan laysa, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Kat impatag mo kas anak, madam. Wen, tawan kat nga rod anak ko. Dinungdungok, tanasingpet nga ubing. Madlaw a mistiso, saan ka di? Wan, madam. Ngam idiin sangpet ni Pangulong. Madlaw nga anak ti marigrigat. Ta saan mo't ang inginaan alupot ti arwaten na. Saan ka day, madam? Imbilang ko nga anak. Ngam ita, siguro di na kun ibilang nga ina, tapi manaw kat nga rudan. Kasanugayam no agsuble. Kat adan asawa na, madam. Kat ipatag na kayaw kas pudpud no nga ina ti asawa na. Ha? Ibilang na kas pudno nga ina, kunam? Why, madam? Adda dagiti marigrigat nga asikasuan dati na kay kamanganda no na ito'y kat masakit wano nataengan. Adda mo't tibak nang akadurman dati na kay kamanganda nang runa no masakit. Adaman na ibaga kanyak itay ni Soraya. Anya timbaga na, takasla na patigunay. Nungay ka no sumangpet ni Miko, kat adda kadwa na amarigrigat a babae, ngam nasingpet to kadata. Sumangpet pa ingatan ni Miko. Day tangarod ti saludsod. Idi simmangbay iti biyagta, nagbalin a kumpleto ti pamilyata. Hanggang ita, napanan na nga ta. Ang mga nupudno ti imbaga ni Soraya, ngandan sa bali a babae iti biyag na. Sigurado ang maadaan iti anak, akas kenkwa na anataer, ken mistiso. Hadda kumamet, umariwawa nga apo ko ta no agawid. Huwag nga rod, nabayag nga awan ariwawa ti ubing di ti balay, manipod di makkel ni Miko. Ita, awan pa'y urean niniwan ang makita di ti balay. Namin pinsan ang nagpukaw akas lasok. Oh, mailiwak batan ken ni Miko. Natulag yung ka din? No kaano nga umay di mang kasar kada kayo? Naira na nga ada ka no ijay Thailand. Iso nga inton sumangpet to kanon. Maitantan nga rod no kasta. Saan kami mat nga agap apura? Tawan mat di babae anak kaitulagan ni Miko. Adda nga rod pagsayaatan na di pa nang ibagada ang mapukpukaw ni Boss Miko. Ididida mabirukan. Nasaktan siguro tirik na ti babae. Iso api manawan. Saan ka di anak ko na ni Ali? Apati pamilyana kat napanmutan iji abroad? Kasla-kastan sa kano. Gapo siguro, ta saan anatuloy ti kalaysa? Iso api manaw da. Kasanumat ngamin, kat pilitan dati tao amang ikalay sa iti di namat kayat.
Kasano pa'y ang maawagan iti sagrado no kasjay? Saan ko maadiktaran tinaganak? No asino ti pakiasawaan ti anak na. Pudno day tagayam. Saan mo't nga isuda ti makidan na? Mayat ti damag an amwak, bro. Ibagamon no anya dayta, tapno amumimet. Kuna ni Manang Suraya, mailiw kanukan ka ti dadakkel mo. Anya? Pudno ka di dayta. Saan da nga tangag pampamaranglaan? Tapno agawidak. Panagkunak kat saan, bro. Nang runa, tapi manaw tinang itulagan dakan ka. Mailiwak matan kadakwada. Nga madala ang amak ko nga agawid iti balay. Adda ka di planom nga agpakita pa'y kadakwada? Uray kasano. Utang ko pa'y laang tibiyag ko kadakwada. No didak pinidot kan pinagadal. Saan ko makakasto iti kasasahad ko ita? Pudno day ta kunam, bro. Inaramid da mo ti pagrabanganda, kas naganak. Manod nga aldaw adi ka rimrimwar iti silenta. Rumwar ka kumatap no mawatwat mo ti bagbagim. Apay akas lasan na sumamay tinted ti doktor nga agas. Imbalakad ti doktor nga agwatwat ka. Saan ka akanayon anak kaidda ta kumaro ti rikrik naem. Masadutak nga agunay. Kayat ko tinakaidalatan. Saan mo nga ipalubos anak katurog ka akanayon? Kasano alabanak na ito'y kinasadot ko abumangon. Mayat ko no at damang sa labay kanya kamagna. At damot sa rukod mo. Kundi kamot ngamin kabailan asan labayan. Bayan nakpaila nga maturog. Ay, saan? Inak mangayam iti lalaki amang salabay kan ka, tapno magna ka. Anya ka di mapaspasamak ka ni Pangulo, madam. Ay, jak man amo, simadot mo't una yun. Kanayon ang maturog. Idi saan ang makapangpangan kan makaturturog. Ngam ita, kanayon mo't amat maturog. Saan nga ta amay mayat no agawid dito'y ni sir? Amangan no iliw namat, madam. Kasano kumapagawidan, kat saan tayo mo't nga rod nga amo no ayan na. Saan nyo ka di adusaan no kas pangarigan sumangpet, madam? Kasano pa'y adusaan ni Pangulo kat nakapsot nga rudan. Ang mga no iliw na mo't ti makagapo isungag saksakit. Kailiw yung kadimot ni sir, madam? Wala. Idinabiit pa'y apimanaw, kasuron kan kapugtot ko. Ngam ita taawanan di ipaasawa mi kan kuana. Kailiw kumatan. Kaawatan anapatag kada kayo ti anak niyo, madam. Mabalin ka di amapan kay Jibalay. Agpamam mo kagayem ko. Padasam ariknaan, no kayat da pa'y nga agawid ak wenno saan. Sige, bro. Amok ti kayat mo mapasamak. Agyaman ak unay kan ka, bro. Sapay ko ma, tamayat ti banagan ti papan mo Jibalay. Italaan nga makita dakdag iti dadakkel mo. Sika ngamin tumumay ijay balay no ka. Nulakat madlaw mo adida kon kapungtot. Agpakita ka dakwada. Total, awan matan di ipaasawad ako makanyak. Sige nga rod, bro. Sapay ko ma, tamakaawit kamutan ijay balay yo. Tartari gagayak maddayta, bro. Kayat kumatan amakita dagiti dadakkel ko. Saan ka nagdanag, bro? Patsak. Makaawit ka, iti mabiit. Agsarita taman, Marok. Panag ko na mga ta, katawatan dagiti dadakkel mo, ti anak ko. Nadurasan ti anak yo, nana. Ammo na nga imatunan ti negosyo na. Pagparangak ako kuha na ti abulan, tapno di da umsyan ti agbalin nga asawa. Maaramid mo dayta, Marok. Aramidak ti amin, para iti ay ayatek, nana. Awan sa bali, no di ti anak yo. Sapay kumata mataginayon ti ragsakyo, inton agasawa kayo. Ikarik asaan ko apagladingitan ti anak yo, nana. Namnamaag dayta, Barok. Sapay kumata maparaburan kayo iti adong nga anak. Kabalan lakit din ni Ira.
Apay kiti nasaan, nana? Adda ngamin dagiti agasawa, asaan da maparaburan iti anak. Masakit mo't gayam kano ni Pangulo. Nakapsot kano. Impanday di ospital, day tati imbaga ni Manang Suraya. Anya? Apay masakit? Saan kano ang makapangpangan, kan makaturog? Ang amita, turog kano mo tinaturog. Ha? Taapay ka no? Day tamot imbaga ni Manang Suraya. Ay, ididamo kanayon kano analiday ni Amo. Idikwan, saan unay amang mangan, kan saan ang makaturog? Anya? Talaga ako mapsot no saan amangan kan saan ang makaturog. Anya nga ospital tinang ipanandakin ko na. Ija emergency hospital ka no, bro? Si kapay nga ron ti makaamo ditoy. Tama panak ija ospital. Anya tinapasamakin ni Ama, Ina. Miko? Nagkakapwam. Binirbirok na ka. Lading itek, no jak nagaw-awid, Ina. At daklaan mat dito'y syudad. Nakaturog mat ni Ama. Madanagan ak nga rod. Taidi, saan ang makaturog? Ngam ita, kanayon butan ang maturog. Ngam masadot amangan. Nabayag ka din akastana, Ina. Uwan, saan pa yan ang nanganda ita? Riingak nga rod, tapakanak. Sige man nga rod, anak ko. Barang kayat nati mangan, no sikati magpakan kenkwana. Anya ti kunam anapanan ni Miko, anak ko. Napan kano ija ospital, Ina. Agsakit kano ti amana. Apayin nga nga agsakit ti amana. Maamuan ta no sumangpat ni Miko, Ina. Hala, sapay ko maata maimbagan at agos ti ama ni Miko. Sapay ko Ina. Kaasimot no agbayag ija ospital. Agkararag tayo para iti panagimbag na. Dakkel ti kaasi ti apo. Dagtalaang ti maitulong tayo ka ni Miko. Mabalin nga ta, amapan ko bisitaan ija ospital? Idamag mo pa'y kinim iko, no kayat na amapan ka iti ospital, anak ko. Ama, agreeing kayo kuma, tamangan kayo. Siyak timang pakan kada kayo. Miko, adda ka. Wana, Ma. Aday nala ka na imasamakan. Bangunan kayo, Tagsango tamangan. Napanam ka di, anak. Apaya nagpukaw ka iti naunday a panawan. Lading itak, Ama. Santa pa'y pagsaritaan day tabanag. Mangan tayo pa'y, tapno pumigsa kayo. Anya ka di day tanaimas amakan. Bulalo, Ama. Agpapigsa kayo. Tapno intamanan aganop ije bantay. Tapno makasidata iti ugsa ken abuyo, Ama. Nabayagan na jak naganop. Ura siya, Ama. Isong agpaimbag ka. Tamapan ta aganop. Ita, tainyawid tanti amam. Maragsaka na, tanakumbinsir mo amangan. Mangrugi manen apumigsa. Masapol akanayon amangan. Tulungak nga gwatwat. Tapno makapagnamanan. Mapan kami manen ije kabakiran. Karkariten na ka. Idi katatiwan ka tumarayas sumangat ije bantay. Isong ngagpapigsa kayo, Ama. Tapno makapantamanan ije bantay. Aglumbata manen asumangat kan sumalog. Magan tayong arudain, tamabisinak. Nakaluto mat siguro ni Suraya. Itaman pa'y nga ibagam amabisin ka. Kailiw ko day ta sa Tapno ipakita kiti anak ta.
Ngawan pa'y makaatiw kanyak no panaganop ti pagsasaritaan. Bro, naibagam ka din kadagiti dadakkel mo, ti maipapan ka ni Ira? Saan pa'y bro? Aguro urayak iti umno agundaway. Amangan ngamin numaklat ni ama. Masapol ang maibagam iti kasapaan agundaway. Amangan no makakita manan iti pangipaasawaan dagan ka. Sana mabalin. Nila ang ira ti ayayatek. Isolaan ti idatag ko iti altar. Saan mo nga ruden nga urayen ang makakita damanan iti sabali? Sige. Inton makasangpeta kay Jebalay. Ibagakon kadakwada ti may papan kini ira. Agawaan bro, narigatan no maunanda ka. Saan kon nga ipalubos, bro? Aday baga kada kayo. Ngam sapay la kumata maawatan dak. Ama, ina. Ibagam lang, iho. Anya ka di dayta. Adakayan ayat ko amay saan negosyante. Naduras ti negosyo na apagabulan. Ado ti parokyano na iti sabali apagilyan. Isang pet mo nga roden, tatulagan tayo ti sagrado akalay sayo. Masapol nga ingrande akalay sa ti mapasamak. Ha? Agpaiso ka di ama? Agyaman ak unay kada kayo. Isang put mo iti kasapaan nga altaw. Tapno makita min ti manughangan mi. Agyaman ako na ina. Itamot laeng. Inak ayaban ti babae nga ay ayatek. Agmano akman kada kayo, apo? Oo. Nagpinta sa babae tinapilim, iho. Saan mat, Pangulo? Saan man, iha? Ala, tulagan tayo nga ruden ti kalay sayo. Tapno maangay dito'y balay a mismo. Kayat ko, ing grande akalay sa ti maangay. Agyaman ako na ama. Dayto yan ti makuna. Asagrado akalaysa. Sagrado kan ing grande akalay sa. Ditan papagayam, tinagibusan, ti seryetayo itaalawas ang napauluan. Sagrado akalaysa. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.